أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bizlarni muhojirat, hijrat yerlariga salomat chiqargan va bu yerda ibodatlarimizni, yugurishlarimizni xohlagancha qila oladigan bir imkoniyatga ega bo'lgan Allohga hamdlar bo'lsin. Masalalarga, ishlarga duch kelganda uni qanday hal qilish yoki qaysini tanlash masalasida beşimiz qatqan chog'da biz unga murojaat qiladigan, bizga bir kompas xarakterida, xarita xarakterida ajoyib bir yo'l yo'riqni qoldirib ketgan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e durut salamlar olsun. Qarindoshlar, bu munosabat bilan bir narsani eslatib o'taman. Mayli men, mayli ustozimiz Damulloh ustozim boshqa bilamiz. Qaysimiz gap qiladi, cho'qim har qatim gap qilgan vaqtda bilak-bilak yo'q bir narsa deb bo'g'lamaydi. Chunki sizlar bilan biz mo'min. Dinimiz islom bo'lganligi uchun, bizning so'zimizning manbasi Qur'on, hadis bo'lganligi uchun biz har vaqt ba'zi narsalarni, ba'zi so'zlarni, ba'zi masalalarni takrorlashimiz mumkin. Bu sizlarga oddiy bilinib qolmasin qarindoshlar. Buni eskartaman. Buning uchun bir misol. Sahobalarning ichida barmoqni sanaydigan, barmoqni sanag'ini oladigan sahobalarning ichida o'rni bor. Muaz ibn Jabal deydigan bir sahoba bo'lgan. Sahoba Yemenning valiligi qilgan bir sahoba. Bir kunisida mushu Muaz roziyallohu anhuninki rivoyat qilgan bir hadis. Deydi, bir kunisida men Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan yo'lda ketayotgandik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qo'limni tutib turib, "Ya Muaz" dedi dedi. "Ya Muaz. Bu ya Muaz. Men seni yaxshi ko'raman." Ha, yani bu yerda Muaz roziyallohu anhuninki butun vujudida bir titrash, uning so'zidan bir talpinish, bir xursandlik, bir baxt saodatning kayfiyatlari aks etadi. U so'zni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima uchun deydi buni? Shu so'zni deb bo'lib Muaz roziyallohu anhuga bir nasihat qiladi. Men seni yaxshi ko'raman deb bo'lib, yaxshi ko'radigan odam o'zining yaxshi ko'radigan odamiga o'zi eng yaxshi ko'rgan narsalarni tavsiya qiladi. Shu chog'da Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u Muazga degan so'zi, nasihati: Muaz, sen bundan keyin har qanday namozdan keyin Allohumma a'inni ala zikrika va shukrika va husni ibadatik. Ey Alloh, menga o'zlariga ibodat qilishda yordam bersin. Ibodatni eng go'zal, o'zlari yoqtiradigan, o'zlariga eng yoqadigan, eng sifatli shaklda qilishimga yordam bersin. O'zlariga meni mo'min musulmon qilib, o'zlarining bandalarining ishidan qilganliklari, inson qilganliklari uchun shukur aytishimga yordam bersin degan so'z. Mushuni deyishni unutib qolmadim. Bu sahoba say degandek barmoqda sanaydigan sahobalarning ichidan bo'lgan bir sahoba. Endi buni, mushu so'zni bugungi kundagi jamoatga, xalqimizga, ya jamoat, namozdan keyin Allohumma a'inni ala zikrika va shukrika va husni ibadatik degan so'zni unutmaylik. Buni da'vo deganga o'xshagan mush so'zni deb qolsak, yoki tuanda men yoki boshqa ustozlar deydigan demak bo'lgan so'zda deyilib qolsa, biz sahobalarning eng atnosiga surishtirib olmaydigan biz u so'zni oddiy sanab qilyapmiz. Kichik ko'rib qilyapmiz. Ahamiyat bermayapmiz. Koni gap-ku, oddiy gap-ku, yana shu gapmi deganga o'xshagan muomalalarni qiladigan ba'zi kayfiyatlar mavjud. Ashu say degan, ashu fazilatli sahobimi shu gapni, o'sha kichikkina bir duo, odatdagi bir duo, shu duoni o'rgatib qo'ysa Rasululloh buningdan shundoq iftixorlandi, faxrlanib turib rivoyat qildilar. Kichik sanasa shu sahobalar kichik sanasa bo'ladi. Demak, وَلَا تَحْقِرَنَّ مِنَ الْمَعْرُوفِ شَيْئًا. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sizlar ma'rufdan, din islom tarafidan ko'rsatilgan har qanday bir yaxshi ishni kichik sanamanglar. Ko'zga ilmaydigan, ha deydigan ish bo'lib qolmasin degan buyuk bir so'zini bizga qoldirib ketgan. Uning uchun ba'zi so'zlar takror qilinsa, ba'zi ibodatga aloqador, iymonga aloqador, axloqqa aloqador, ijtimo qo'shida yig'ilishga aloqador so'zlar qilinib qolsa, bu oddiy so'z ya oddiy bir so'z, koni bir so'z deganga o'xshagan qarashga bo'lib qolmaydi. O'sha so'zni anglashga muvaffaq qilinganligimizdan xursand bo'layli, buning uchun Allohga tashakkur etaylik. Xo'sh, endi mana munosabat bilan gapni qisqa qilaman deb biroz uzun ketib qoldi. Allah subhanahu va taoloning endi navbatdagi etmoqchi bo'lgan bugungi suhbatimizga munosabat etmoqchi bo'lgan bir nuqta, Alloh subhanahu va taolo bizga namozni farz qildi. Namozni farz qilgandan keyin endi bu namozni ado qilish bizning gardinimizga farz bo'lib tushgandan keyin endi bu yerda ado qilish ikki xilga bo'lindi. Ikki xilga. Ado qosir, ado komil deb. Ado kam mukammal ado bo'lish, ado qilish, kamtuk yerim küçük ado qilish. Mukammal ado qilish degan qosir desa, ashuni har bir namozni jamoat bilan to'qishib o'qish. Jamoat bilan o'qiganda u namoz eng uyg'un talabga uyg'un, asli talab bo'yicha mukammal ado qilingan bo'ladi. Ashu namozni ayni namoz, lekin yolg'iz o'qigan bo'lsa, yerim küçük ado qilingan bo'ladi degan bu ko'rsatmalar bilan jamoatning fazlining, buning ahamiyatining, buning qimmatining naqadar ekanligini ko'rsatib qo'ygan islom dini. Bu jamoatlar 5 namozni jamoat bilan o'qishga tavsiya qilgandan boshqa, jumani hatto bir yurtninki masjidlari, mahalla masjidlarida 5 namozni mahalla masjidlarida o'qisak bo'ladi. Ammo jumani shu yurtning eng cho'ng jamisida o'qishga, ya'ni kuniga shu yurtning mahallaning jamoatlari yig'ilish, haftada bir kun yurtning jamoatlari yig'ilish, yilda 2 qitim shaharning, noyining, viloyatning jamoatlari yig'ilish. Qurbon hayitlar, ro'za hayitni sirtda o'qishga talab buyurdi islom dini. Masjidda emas, mumkin bo'lsa sirtda oqyada. Qazdoqdan chiqmaydigan xinimni nima chiqmadi Rasululloh. Hatto heyzlar, kisal, nifoslar ayollari chiqsin. Namoz o'qitgan yerga ta'min yandirab tursin dedi. Bu jamoatlashish, to'plashish, yig'ilish nisbatan islom dini bu qadar ahamiyat bergan. Buning fazilati yuqori. Uning uchun biz bugun bu yerga yig'ildik. Nima uchun? Demak, Alloh subhanahu va taolo, Allohning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallam musulmonlarninki har bir ibodatni yig'ilib turib, jam bo'lib, to'plashib turib qilishini yaxshi ko'radi ekan. Unda bo'lsa biz Alloh yaxshi ko'radigan bir shaklda, Alloh yaxshi ko'radigan bir ishni qilib turib, Allohga yiqilishib turib, Allohga bir sig'inayli, Allohga bir uzunlayli, derdimizni Allohga bir aytayli, Allohga bir yalvarayli dedik. Allohga duo qilish, Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qishig'i o'zida qanday bir sahoba kiymoqchi bo'lsa, oldi bilan o'sha kiyish uchun sadaqa qilib, bir xayr ihson qilib o'tib kiyishga buyurilgan. Shunga o'xshash duolarning ijobat bo'lishi uchun biz oldi bilan Allohga yaqinlashishimiz lozim. Alloh bilan bo'lgan orliqimizni yaqinlashtirishimiz lozim. Buni shuning vasilasi, o'sha yaqinlikning vositasi deb bilamiz. Buning uchun bu yerga yig'ildik qarindoshlar. Shu buni alohida ahamiyat bersak, bugungi bu fursatni qattiq ching tutsak, g'animat bilsak, ustozlarning ta'limotlaridan yaxshi ibrat olsak, nasihat qabul qilsak, iymonimizni bir yig'ilab, ezilgan qalblarimiz bilan, pokizlangan qalblarimiz bilan bir Allohga iltijo qilib qo'ysak. Shuning bilan birga boshda qistirmoqchi bo'lgan bir gapim, mushu yig'ilishningki bir muncha ahamiyatlaridan boshqa eng oddiy yana bir ahamiyati, biz o'zaro oylab yillab kurashmagan qarindoshlarimiz biz ko'rishimiz tang bir safda o'xshash bir holatda turib, yuqori tuvan demasdan hammamiz bir holatda tang Allohning oldida turishdan iborat betonglikni ko'ramiz, barobarlikni ko'ramiz. Undan boshqa bir-birimiz bilan salom soat qo'llashib ko'rishish orqali bir muhabbat, mehr muhabbatimizni yangilaymiz, iymonimizni yangilaymiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi kunni eng yaxshi fazilatli bir kun qilib bergay. Qilgan tirishchiligimiz va qilgan amal ibodatlarimiz, niyatlarimizni Alloh o'z dargohida qabul qilgay. Alloh hammadan rozi bo'lsin. Esselamu Aleyküm. Nimeni ünvanını başbakan avaz tanışmış başbakan kişi olan bazen başbakan ayal hallarımızı anlayanmaktadır. Şoğa nimeler kanayla bir Acaba sen yakın tutsak emmi ya alındı. Sen yakırak tutayla. Ha. Hadi tutsak alın. Ha balını aslında bir anası babası baksa. Ayal hallarımız ve küçük hallarımızda başbakan tuvallı. O çağda avazı bekrar anlamında. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bundan deydi. Ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bendelerim beni kandaldı, qarakmıdı, yakınmıdı, anlar mı, anlamaz mı? Ma tilegen hacetli kubul kılar mı, kılmaz mı? İşler mi, içmez mi dep gumanda kalırsın. Kim yürekten cezmi tutusun ki, ben bendelerime yakın. Kaçan bir hacetli meyli kalbini pükken olsun. Meyli ağzı sözler yüzü anlığı digen olsun. Meyli detkiçi diyenler toğlap sağlam olsun. Hemmisinin duasını mehbi aşkarını beraber anlayın. Ulanın tilgen hacetini ben rava kılemen ve kulu kılemen. Yeni bir ayette Allah Teala ve nehnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insanlığa giran tumurdan yakın. Onun kalbindeki niyetini tatip, emeli hareketindeki olan varlık iş hareketlerini görer ve bilip durumuz ve sözlerini anlap durumuz. Yani Allah Azze ve Celle bu bizlerge özünün yakınlığını ve bizim sözlerimizde, dualarımızda, kalbimizdeki niyetlerden tatip hemmini anlat, hemmini görep, hemmini bilip durduğanlığı benim bu ayetler sabit oldu. Şunu asasen bugün biz çoğu küçük, er, ayal hemmimiz bulup Allah Azze ve Celle'ye bugün cuma gündeki dua icabet kılınılan bir saatni muşu esirden kim deyilgen hüküm kuşluğurak bolğaçqa meni bu esirden kim dua icabet kılınılan saati izlep geldim. Nime için bu esri bilen Şam ağırlığı bulup kaldı desek bunun hadis varlık bolğanlıktır. Hem selef salihlerinin bu esirden kim meçhidin çıkartmak, men dua icabet bolğanı çıkartmaya dep esirdi bir kelgancha Şam'daki çıkartdı. Hatta muş geldi bu. Mescid-i Haram'ın üzerine Şam esirge kiysi cuma kılıptı. Şam'dan ki hukuktan hukuklar çıkıp bu dua icabet olgan saatte ben mescidin çıkartmayma deydi ben. Bunda sahip, salih etip bendiler var. Şunu biz şu hem hadisin hem selef salihlerin bütün Müslümanların ittifakının ben bu esirdeki dua icabet degen saatke riayet kilish uchun bu yerga hazırlandık. Vaqtni tanlashimizga sebep bu. İkinci, dua kılışımızdaki sebep nime? Bizden dua kılışımızdaki sebep, bizden Allah Azze ve Celle yuqorqi deb ötkenlik hem yeni bir ayette Ud'uni estecib lekum deb buyurganlık için biz dua kılıştık geldik. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de mundaq dedi. La yuhibbullahu cehre bis-su'i illa men zulim. Ünlük toğlap, derdini töker, bir ademde kağap, Gazepnin yelişini, balanın kirişini dua kılışqa bulmaydı. Fakat zulüm kılıngan adam dua kılsın. Zulüm kılıngan adam derdini töker, zalimnin zırrıga, zalimnin halaketiga dua kılış. Bunu Allah Azze ve Celle alaydı bayan. İlla men zulimdi. Yeni bir ayette Allah Teala Ela la'netullahi ala zalimin. Allah'ın laneti zalimler bulurdu. sallallahu aleyhi ve sellem la'an emas, bir kimni qog'amaydi, bir kimga g'azab tilamaydi, bir kimga ofat tilamaydi, balki hidoyat tilaydi. Ammo zalimning sirriga qog'aydi. Zalimga la'nat qiladi. Shu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ataken duayı kunutni bir ay müstehkem turg'izib, zalimlarning isimlari bilan dua qildi. Mahbuslarning ismini tutib, qutulish bu dua qildi. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin alayhi sünnetleri. Şuna bugün gazibimiz bilan Allah azze ve celle'den gazap talab qilib, zalimlarning hilokatiga, mahbuslarning nijotiga, muhacir garip bo'lgan musafirlarning bu dunyo izzati, oxiratning sharafini dua qilgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte zulüm kılıngan adamın duasının faziletini bayan qilib bundoq deydi. Zulüm kılıngan adam Rabbim deb ko'z yoshi qilib dua qilib bir tilisa, bu adamın duası bir bulut bo'lib üstün kalemge o'rlab chiqadi. Nega o'rlab chiqadi? Tusangi yo'q. Allah azze ve celle'nin huzuriga keladi. Allah azze ve celle deydi: ve izzeti ve celali, izzetim bilan qasam, katta ulug'lik heybetim bilan qasam, ey zulm qilingan banda, chidab turgin, vaqt oz qoldi, elbette sana ben yardım beraman. Ma'lum vaqt ketdi, ma'lum muddat ketdi, lekin hamon sana ben yardım beraman deydi. Men Allah Teala zulm qilingan odamning duosiga muhimda javob berdi. Men sana yardım beraman degan xush xabar hozir bo'ldi bizga. Meni bu zulm qiluvchining duosiga Allohning nidosi, Alloh azza va jallaning ovozi bizga yoqadi. Endi duoning manfaati bu qanday bo'ladi bizga? Birinchi, biz dua qilsak, dua derhal ijobat bo'lib, zulm qiluvchi halok bo'lishi mumkin. Bunu Allah Teala'nın fazli. Eğer Allah Teala bunu vakit verse, bizim duayımız arqılıb, beşimiz qalab turgan balani Allah yeri kötürüvatır. Ma bala ile qabatlab, qabatlab, qabatlab kelishini Allah to'siyapti. Ma dua qilishimizning ikkinchi foydasi, eğer zalim bu saatte halak bo'lsa, bizning üstümüz qilgan bala yo'q bo'ladi. Yeni bilak musibatlar yo'q bo'ladi. Üçüncü faydası, biz bu duanı qilgankanmiz, Allah Azze ve Celle mahşer günüsde qayerdadir ey bendelerim, bana dua qilib, duası icabet bulmay, nefsdagi yetolmay, aqcha hayotni arilib qolgan bendelerim sizlarni. Bu dünyada biz dua qilib, hacetimiz ravo olmay o'lib ketganlar o'rnimizdan turamiz. Allah Azze ve Celle şu duanın bedeliga ma mukafatını elimle deb Allah öz yerini meydandır sahaya, kıyametin üzdeki cenneti tüven derece olsak yukarı derece, eğer cehennemi hüküm kılınıp Adem olsa cennetke, mühimde halette bunun faydası ahirette var. Şu bu duanın iki faydası bu şu dünyada, üçüncü faydası ahirette. Ma cihettin bu hergiz zaya emez, olduğumuz zaya emez, yol verdiğimiz dua zaya emez de bilişimiz lazım. İkinci, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki közge devzeh otu haram dedi. İki közge devzeh otu haram. Közden Allah devzeh kısamışsa Allah Erhamur Rahim. Kalan bedenini sağmaydı, ümidimiz çok. İki közden birisi düşman bilan urushib jihad qilib, herib qolganlarni qo'g'dab bergili etrofida qarovini tuturib, kechilikda uxlamagan ko'z bo'lsa, munda ko'zga Allah devzah o'tini harom qiladi. Ikkinchisi, dua qilib ko'zdan yosh chiqib dengizga tomgan bo'lsa, ko'zdan bir suv chiqqan bo'lsa, avval dil yig'lab, oxirisi ko'z yig'lagan bo'lsa, bunda yig'lagan ko'zga Alloh taolo devzah o'tini harom qiladi. Bunu sahih hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü közümüzün yaşı var, yığısı var, hiç yerle gitmeydi. Devzak'ın ırak oluşuna sebepçi olur. Öyle bakılı cehennemli. Cehennemnin üzge mehşer kötüsü olanda Allah Azze ve Celle hitap kıldı. Ey Adem, evladımdın ma cehennem nutkunun mingi ara deydi. Adem Aleyhisselam atımız deydi ya Rabbi, kançilekli cehennemde ağrılı evladım sen. Her mümkün 999'u cehennemde ağrılı. Her mümkün 999'u cehennemde ağrılı. Muhunda ağırlık durup cehennemin için toşmaydı. Allah Azze ve Celle dedi ey cehennem halim telati. Toştan mudisi cehennem ya men toş budum dedi. Allah Azze ve Celle üzden kadem sıfatını cehennemin üstüne koydu. Şunu bilen cehennemden avlı yeminip ihlip düştü. Yani Allah Teala cehennemden avlı şunu bilen. Demek cehennem ayında çok dehşetlik azap o kadar bir cehennem. Aldığımız bu cehennem. Hemimiz işendik, hemimiz teslim olduk, hemimiz insafta. Ahi cehennemden azabıdır, bu dünyanın közümüzün yaşı saklayın. Niçin bu közünün yaşı yasaklaydı? Niçin bunda uluq fazilet bu yığa? Bunun bundan uluq ulaq gitti bu. Bunun birincisi. Bundan ulaq ulaq gidişte. Birinciden bu Adem yol verip ya bayğa, ya ki bir çoğ bir emel dağla, ya ki üzerinin balıska, ya üzerinin dadıska, ya ağıyla yol verdik. Fakat asman ve zeminini yaratan Allah Azze ve Celle verdik. Meni bu la ilahe illallah diyen tevhid iman oldu. İkinci, duanı kıldım. Bu duanın üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem et-dua muhul ibadet. Dua ibadetin yürüğü. Aş dua dualık ibadetin yüzü. Şunun için tevhidül uluhiyet diyen uluhiyet tevhid olan tevhid olur. Üçüncüden fakat Allah Azze ve Celle'nin dua qilib yollarga geçin ihlas olur. Bizge buyurulgan төртүнчүдөн Allah Teala'nın ismini çağırıp çağırganlığımız için esma ve sıfat kurulgan iman olur. Şuna meyli uluhiyet, meyli rububiyet, meyli tevhid-i esma ve sıfat hem ihlas hem bizi hakiki mümini muvahhid kamil mümin oluruz. Biz duanı terk etkenmiz, duanı taşlatkenmiz, Allah doğan İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in yardımını Allah'ın talep kıldığını taşlayırkenmiz, Allah bizi bendigi taşlap koydu. Bendigi kap koydu. Evvel Allah'ı yalvarsak Allah'ın nezini makbul, merzi olsak aksın bendilik kalbine Allah salır. Ma yardımcı ma bendilige, ensar ola ma bendilige, yardımcı ola ma bendilige salır. İnne kulubu beni Adem beyni isma'ini min esadir Rahman. Bendelerin bütün kalbi Allah Azze ve Celle'nin isma'ini var. Şu hemme Adem'in kalbini Allah'la var. Allah'la hakiki yıkılışmasa, Allah bizi iyi ulak verse, hemme bendelerin kalbini salır. Bizi ensar mı peyda oldu, yardımcı mı peyda oldu, plancı mı peyda oldu. Hemmesi Allah Azze ve Celle muvaffak müyesser kılır. Çünkü bizim bu duayımız intayin bizge hakiki iman, hakiki ihlas, hakiki tevhid, hakiki la ilahe illallah olan iman. Muşundan dua arkalık menfaat boğan mı? Muşundan dua arkalık tesiri boğan mı? Oylap bakın. Allah Azze ve Celle sure ve semai zatın burucunun tefsiri ise bir gulam yaş balının ehvalını bayan kılıdır. Bunu yaş balının özüne şu vakitte o tevhid imanı ügetken sebep bilen nurgun kiseller sakitkan karametli Allah bu balını vergen. Bu bala kim dua kılsa evvel iman ügütüptü. İmanı kabul kılganın yüzü alıp kalganın küzü sılaydı. Kulu alıp kalganın kulunu sılaydı. Şunu sakitti. Munda karamet vergen bir gulam yaş balı olan. Bu balığımızı ahinde akırıp hatta vezir huzura biçe imanlı kübüsü var diye. Her kanda kesel olanı böyle iman etti. Padişah bunu derdesat bulup Bununla etraftaki adamı tuta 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 sulap. Ahirisi bu balının növbət gəlgəndə bu balının özü aşkar bulunur. Aşkar bulunandayken bu balının özü öldürümüzde tağının yerine açılıp igiz taşırattı o değil. Tağının tepsiye ekman koltuğunda Rabbik beni, hey Rabbim ben seni de muşahalet geldim. Üzen kulağının şerridim, üzen kifaye dedi. Tağını Allah'a titretti. Çıkıp öldürümüzden çıkan bütün askerler üç müdür gelgende titret öldü. Ama abala sağ selamet. İkinci kaçırdı bu padişah, seni ben tarafı kısalım, denizin oturuz kapırımı lehin yetkesin. Şununla dolayı denizin oturuz kapırıp, kiminin öldü, bir ekip kaçsa, hep baba askerleri üzerip gitti, abalığımızın bir şovga çıkımlıyken yeni yeni geldi mahalleye. Kelgendeki bu padişah dedi, seni hiç kim öldürenler, güzel öldüren, güzel bilen körep durup. Emis padişah seni ben öldür, seni ben öldürmekçi olsam, hem de Adem yıkıp onu öldürerlersin. Şununla şehrin 70 yaşa 70 yaşa yiyip, dağdın yasam, hele balının özü öldürdüğünü koklar vaxtında, hele bala bak ok atıdı, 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 tekmeydi. Hem de nimedeydi o bala ahırsta, ey padişah bek ağlar oldum, sen beni öldürmekçi olsan, Bismillahirrahmanirrahim de. Muşun balının Rabbi olan Allah ile başlayın. Allah'ın ismini ettirip başlayın da patatetle aynada bir etki oldu. Hele bir yaş bala o ne çekizginlerdi şehit oldu. Şununla bunu köken kişiler hakiki imanlı mümin muşurken, hakiki Müslüman muşurken, ne çok nefs bunun duası icabetine hiç kimse ilgilenmegen, en padişahı bugün Allah'ın ismini zikretmez Müslüman oldu. Biz mi Müslümanlarımız da Kur'an'a hem biz Müslümanlar geldi. Onun sakçıları değil, hey padişah, sen bir Müslümandaki tipi tüpmeden, ne ki Müslümanda altı vattan dedi. Ot koyarlar, kuç kuç dedi. Beni aç bir balının ölümü, neşrin adamın Müslüman buluşuna sebep çok. Beni bu bir ölemli oğlanın neşrin adamın Müslüman buluşu çok şeref, çok izzet oldu. Demek aşı balının duası bilen Allah Azze ve Celle aşından alametlerini zuhur kıldı. Bizden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den halini kıldı. Harının içi de bizden Peygamberimiz Eyni Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bilen eşyada bükülüp yattı. Müşrikler terem teremlerini çarlap duvarının ağzını kep oldu. Eyni şu duvarının ağzını Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh dedi. Udrikna, udrikna ya Resulallah, hem de tutup kaldık. Biz tutup kaldık, hem de bizi tefuat öğretti. Peygamberim, la tehzen, innallâhe men. Hem kim bu Allah bizi yardımcı. Mena müşriklerinin üzüp, Peygamberim aşağıda kalak olup, kürek olup, kürenler aşağıda ketti. Üyünün içine evvel varıp çıkıştık, orada üyü güzel. Müşrikler işini kadar konuşan o vaktine var. Peygamberin üyünün içini sasılana çıkarttıya bir uruş topuna bir çeki vardı. Ve cealnâ min beyni eydihim sedden ve min halfihim sedden fe eğşeynâhum fehum lâ yusirûn da çıkar. Ben müşriklerin közü Resulullah'ın kürenleri var. Öldü ba, öldü ba da saklı oldu da Ankuş Peygamberin varlık kerek oldu. Demek bu duanın tesiri faydası boyunda. Bedir uğraştaki kalbi nusret nereden geldi? Bizim Peygamberimiz hem emri hareket bilen hem katlı dua etsin, dümşükle ton çıkan kişi dua kıldı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Peygamberine kışkırıp bula ya Resulallah, bula ya Resulallah dedi çüketke yektekle Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh koydu. 5000 malaika düştü. Bunu bunlar hemmesi demenin tesiri, duanın faydası, duanın menfaati. Şunun için bu duaların üstün burundan tatip, Adem Aleyhisselam'dan tatip Allah'a olan dua zaya olmaya geldi. Hiç kasıp baka olarak gitmedi. Yunus Aleyhisselam'ın vakaları hemmini buldular. Deni kubbelikle ışık durup La ilahe illa ente subhaneke indi kuntu mine zalimin. Bir adamı tağımı sulap kalıyor, 2 saat uzun uylap kaldı. Yunus Aleyhisselam bazı rivayette 40 gün, bazı rivayette 6 ay bilikle koydu sak çıktı ya. Benim şu duanın menfaati bu. Şuna biz aziz muhterem müminler, biz bu duanın izgi yukarıda öpkendik, onun faydalarını anladık. Şeriat cihati ibadetin meşru ekenlikini bildik. alohida ahamiyat berishimiz, mayli bugungi soat bo'lsin, mayli uylarimizga qaytgandagi soatlar bo'lsin, bularni kecha o'ttirning keyingi sahar fasli soatlar bo'lsin, alohida ahamiyat berib, Alloh azza va jallaga butun vujudimiz bilan, ixlos bilan, jazmiyat bilan, ishonchi bilan duo qilishimiz lozim. Agar samirisi bizga hozir kelmagan bilan, hamon bizga bor, eng oxirida oxiratda bor deb jazm qilishimiz lozim. Shunga duo haqida shuni bayon qildik. Aziz muhtaram mo'minlar, bizning dinimiz shariat maslaklari, umumiy nishoni 5 narsani qo'g'dashga turadi. Esimizni chin bilishimiz lozim. Xuddi bizga 5 vaqt namoz farz bo'lganday, 5 baloyi musulmonchilik farz bo'lganday, 5 narsani qo'g'dash farz. 5ni qo'g'dash deganni chin tutib olsak bo'ladi. Birinchi, dinni qo'g'dash farz. Dinimizni saqlash farz. Iymonni saqlash farz. Dinni qo'g'dash farz. Muhim bilishimiz lazım. Birincisi. İkincisi, özümüzün nesab ehli evlatlarını düşmanın qolida halok bo'lib ketishini saqlash mal ikkinchi farz. Üçüncü farz, aklimizni saqlash farz. Aklimizni saran qilib atgan har qanday yemak ichmaklardan saqlanib, aklimizni bulg'aydigan narsalardan saqlash farz. Dördüncüsü, ilovat obro'yimizni, iffetimizni, obro'yimizni, inovatimizni saqlash farz. Beşincisi, mali mülkümüzü saqlash farz. Mali mülk, meyli altın tilla olsun, meyli yer simini olsun, meyli öy imaret olsun, bizim nelimizden evlatın miras kaladigan şundan zeminlerimizni, mali mülkümüzni, imaretlerimizi saqlash bu bizga farz. Demek dinnin maqsadi 5 narsani farz qildi bizga saqlashga. 5 narsani qo'g'dashga farz qildi. Birinchi din, ikkinchi avlod, uchinchisi aql, to'rtinchisi mol, beshinchisi obro'y. Endi bizning hozir nimalarimizni qo'g'dash dururkan? Nega chiqqan aziz muhtaram muhojirlarimiz iymonimizni saqlash uchun bu yerga chiqib, acayip yaxshi ensar qarindoshlarimizni topdik. Mana bizga bu shundoq masjidni bekorlab, dardimlarni Allohga to'kib deb berdi. Mana bu shu o'zimizning dinimizni saqlab qola oldik. Bu dinimizni saqlash farz. Ikkinchi farz, aqlni saqlash farz. Endi bizning aqlimiz saqlangan bilan, bizning vatanda qolgan ba'zi tuqqanlarimizning, qo'ni qo'shni jamoatimizning nechisining o'zi saron bo'lyapti. Aqlni saqlash farzi ado qilinmadi. Nechisi dinning o'zini chiqishga voz kechib, o'zi musulmon bo'lsin, men musulmon emas deb dunyoga e'lon qildi. Aslida musulmon duo. Endi musulmon emasman deb turdi. Zulmning xafiligidan. Mana iymonni saqlash farzi. Üçüncüsü, o'zimizning obro'yini saqlash farz. Obro'yimiz degan ochilarimiz, singillarimiz başında namusu dafsanda qilinsa, uni saqlash bizga farz. To'rtinchisi, o'zimizning moli evlatlarimizni saqlash. Evlatlarımızın o'zini saqlash bizga farz. Evlatlarning hayotiga, evlatlarning maishat yashashiga har qanday zulm kelsa, shunning kelgusida bo'lgan naslimizni birinchidan Odam avlodi, ikkinchi Muhammad alayhissalomning ummati, uchinchi ummati Muhammad bulashlar bilan Uyg'ur millatining avlodimiz. Shunga ummati Muhammad bulashlar bizga bir urug', Odam bolasi bo'lishlar bizga urug', uchinchidan Uyg'ur bo'lishlar bizga urug'. Bu neslimizni saqlash bizga farz. Beşincisi, mali mülkümüzü saqlash farz. Mana hozir o'zimizning avlodlar qanday kunni ko'ryotidi, mali mülkümüz qanday musodir qilinyotidi. Mana 5 farzni qarshi saqlaymiz. Bu beşinci farz, namoz qanday farz bo'lgan shunday farz. Shuning uchun aziz muhtaram mo'minlar, mushu farzni ado qilishga niyat qilamiz, qilmaymiz. Qilamiz. Farzni ado qilamiz, qilmaymiz. Qilamiz. Jazman ado qilamiz inshaalloh. İnşallah. Şunun için Allah Azze ve Celle'ye qattiq yalvarıp, qattiq dua qilishimiz lazım. Allah Azze ve Celle muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle hidayet versin. Amin. Allah Azze ve Celle bizlere tevfik versin. Amin. Allah Azze ve Celle güç kuvvet versin. Amin. Allah Azze ve Celle bizlerle hepimizi tekini birleşip, bir la kalp, bir la ceset, bir la beden olduğunu Allah nasip kılsın. Amin. Bizge tekini muhacirlarga, tekini köp ensarlarını, tekini kayıntaşlarını bizlerge getirip, derdimizge dert, halimizge hal oluşaktırdılar. Yaxşı yardımcı, yaxşı medetçilerine Allah billah ata kılsın. Amin. Meyli üstün kâlendin, meyli sinindin, kayıs tarafın Allah kan şu tarafımızga yardımcı Allah ata kılsın. Amin. Allah Azze ve Celle özümüzün dinini, imanını yukarıda ötken beş terzi hemmini Allah ata kılsın. Amin. Ve şunun için temelde ihlas bilen hemmimiz bir dua kılımız. Şu duaga hemmelerinin amin dep ve şunun da İhlas ile dua kılış bilen billah, yüzümüzün kalbini, niyetini, iradesini hepimiz birlikte girip, künrelde bir Müslüman kılçı adalet olgan bolsa hemmini taşıvettir. Bir Müslümanın yaman niyet, yaman maksattan keynigi etivettir. Kalbimde Müslümanın dost düşmanlıkım yok. Bunu zulüm kılgan adem düşmanlıkım var dep başını iradene ekilip, hiç qanday dostumuzdan üzgün nispeten bir tal adalet olsa keynigi taşıvettir. Bütün kalbimizden halis durup dua kılsak, mümin müminge adalet olmasa Allah duasını icabet kılır. Eğer adalet olup kalsa icabet kılmaydı. Şunun için kalbimizi hakiki pakizlap, küçük günahlarımız olsa Allah keçirip kılvetip oldu. Çok günahlarımız olsa onu kattan tövbe kılır. Mişadip yüzümüz istiğfar kılır. İkinci günah kılmasını niyetle baklar. Olan günahı tövbe kılır. Biz aş hakiki, bende hakkı, Allah hakkını, tuluk tübü tutkan ve irade, niyetle bağla, ihlasla dua kılışımız lazım. Allah çok onu icabet kılsın. İnşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akibete lil-muttaqin ve salatu ve selamu ala Rasulihi ve alihi ve ashabihi ecmaîn. Qarindoshlar, yuqorida ustozimiz eng muhim bo'lgan temani to'xtalib o'tdi. Ben dua ve duanın şekilleniş meydana gelişi kısmen bir kız toxtalib o'taman, bir toxtalib o'taman arkadaşlar. Nima uchun biz bugun dua qilishga yig'ildik? Nima uchun dua qilamiz? Unda bo'lsa bu dua qanday qilgan ijobat bo'ladi? Qanday qilgan chog'imizda biz bu duanı qila olamiz. Biz Şərqi Türkistan xalqı bilan sütümüz bilan bugün dua qilib yig'ilgan bo'lsak, nima uchun yig'ildik? Ben yani biz ustozimiz dedi, bir mümin Allah'a ve ahiret günüge şeksiz iman keltirgan mümin uchun 5 narsaning farz ekanligini o'tirdi qo'ydi. Yani bu per namaz ve roza, yiğit, hec qatorliq ibadetinin qanday farz bo'lgan bo'lsa, 5 narsani qo'g'dash shunda farz ekanligini o'tirdi qo'ydi. Bu 5 narsaning ham namasini qo'g'dayolmadik va ham namasini cho'ng yo'q qildik. Nima uchun? Vatanni tortib qo'yganligimiz uchun. Vatandan iborat bu asosiy mol-mulkni tortib qo'ygandan keyin bizning iymonimizgami, islomimizgami, sharafimiz va izzatimizgami, o'zimizning kimligimizgami, avlodlarimizgami, mol-mulkimizga ega chiqolmadik. Shuning uchun dua qilishdan boshlab ketib qo'yamiz bugun. Duanı müşrik kılımız bu dua kol kütegenle bunun mümkün dua layık emri herkes kılıdığın bir mümin Müslüman bulanmasa jipemez diyen duada. Ümmet öğrenme. Duanın icabet buluşu bir ne çıkıl evvelası dua kılındı ve bu duanın çoğu icabet kılındı. Yani Kur'an-ı Kerim'de birinci hatim bayan kılınan dua Hazreti Adem Aleyhisselatü Vesselam'ın duası. Yani Allah Teala muşu derekki yakın kemmenla mazımından yani mu cennet dışı kan taşa yaşanla mu çıktığına ama sizlik bir şart var ki muşluk yakın kemmenla dedi. Ahir şeytan bana kıldı. Aslı cennet naat yakşıya. Şu cennet kerişmişin cennet makamımızda aslı keltirişmişin biz kanda kılımız bunun dengin doğru düzgün yaşayız. Ne dedi şeytan müşahede muşluk yakın kemme değiştikse seni çoğu mengu müşahede yaşatmamışsın dedi. Bir adı bir günah bir çektiğimiz gibi kılvatıda Allah Teala'nın çektiğimiz gibi buzgunçılık kılvatı. Bu şeytan, kime şeytan? Biz bir adam nimi için vatandan ibaret bu büyük millet toprakını tattırıp koyduk. Nimi için bugün bizim beş nesimiz horluk ve depsemiz büşra oldu. Biz Allah Teala tarafından kanda cinayet ve kanda hatalık ötkezdik. Tarihsiz biz ve bizim ecdatlarımız, bizim siyasilerimiz kanda hatalık ötkezdik. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bayan kılıp hiç kandak bir bendige bihudu zulüm kılmaydı Allah Teala beyan kılıyor. Onda olsa bugün Şarkı Türkistan halkı nimi için bu zulümünü çekip atıldı, nimi için dağıtmadı. Bunun manevi illetlerini tamamen tep çıkıp bunun tamamen üzüntüsü buluşumuz gerekir. O basının nime biz Xitay'dan ibaret bu cinayetçini ta hala bugünkü kadar teltüküz enik tonuğudur. Bunu konuşmamız lazım. Yani bir duanın icabet oluşsun, üzerinin hatalıkın teltüküz konuş, bunun tamamen vazgeç şartın, şart bulunur. Bu şart yapılman dediğin onu dua konusunda hemen icabet olur. Adem Aleyhisselatü Vesselam doğu aşağı ahir şeytan geldi, derekhını tüyken yedi, enimdeyken ne baldo açıldı? İppet açıldı. Bugün Xitay ibaret bu düşmanını juda başlap çiğdik, dost tuttuk, bizden ippette bizi tecavüz kıladı. Hazreti Yunus Aleyhisselam var. O günah işlemedi. Allah Teala taşta koygan vazifede kana kıldı. Anlamağandıken vazgeçip şu ketti. Bunun denki dua La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hemen icabet. Yani bir insan bir nazik kalgan denken bunu el terkipseyini konuş. Bunun denken yüzümüzden çok bunun denken bu meslek karta elik meydanımızı bildirir. Ve bunun denken Allah'a çoğu dua kılıp çoğu ol götürür. Allah'ın yardımı çakılır. Hazreti Ashab-ı Kehf'in var. O barlık şu zaman kılıç dikiştin hemen kılıklı en ağır duş gelgenler çaklımızdı kanda kıldı. Rabbena atena min ledunke rahme ve hayyi lena min emrina reşeda. Ona bu çıkışı öyle verdi. Yani barlıq peygamberlerin kılgan duasının hemmesini tedqiq ve tehl kılıdığan bolsa, o ameli meydanda, nak meydanda hareket kılıp, Allah'a ve Allah'ın üçün düşürgen emir farlığa amel kılış yolu üçün barlıq imkan tırışanlıqını çıkarıp, onun dinkin duş kelgen meselesi üçün Allah'a hemen kol güderdi, Allah onu icabet kıldı. Yani bu duanın her kanlığında, kanda yerde, kanda makam, kanda zaman kısa sevap olur. Allah'a ecir verir. Bunun da hiç kadar şuurumuz olmasın. Biz ki bugün, biz Allah Teala icabet kılınan bir duada kılışımız şart. Bunun için yüzümüzü tamamen paklaşımız lazım. Bu paklı, nedir paklarımız? Özümüz Allah'a ve ahiret günkü cezmen işengenlikini ispatlaşımız lazım. Bu yolda duş gelgen varlık, kıyınçıklar, tatmallıkımız özümüz işleyişimiz lazım, Allah'a işleyişimiz lazım. Bunun berdaşlık bir aileden varlık, tırışçılık, kök etken buluşumuz şart berdaşlık. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de 313 kişi. Bu ne? Hatta tüzüp şu çağdaki bağ, ok ya Kur'an'ın hemen hazırlan. Edem'in vermiş o, Kur'an'ın vermiş o. Düşman karşıda. Torbanlık kolunu götüren dua kıldı. Ey Allah! Bugün ma koşun sen zafer ata kılmaydı gense yeryüzünde sana ibadet kılıdığın vermiş kalmaydı. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kilip ya Resulullah bozdu kaybedildi. Hem de biz bu şurada dua kıldık mı? Bunun ilgili burada dua kılımız mı? Bununla yüzümüz hazırlaşırız şart. Allah Teala yeryüzünde insaniyet tarihini bir bakmağa bir milletin beşi düşken bir balanı verdi. Bu bala Xitay'dan ibaret insaniyet üçün mü? Şarkı Türkistan halkı üçün mü? Türkistan halkı üçün, Müslümanlık üçün mü? Çok bir bala olgan bir yeryüzüne elbette bir balanı Şarkı Türkistan halkına verdi. Ne için verip kaldı biz kanda hatalık ötken? Bizden zaten ötkezgen hatalıkımız değil mi? He? Afgan halkı var, derinleşler. Afganistan'da ben Allah'ın bağım oluşunu mümkün. 1979'da Sovyetler İttifakı Bolşevik komünistini tecavüz kılıp kirgen çapımızı da bunun için er ayal çıkıp karşı cihata çıktı. Onu bu tecavüzçü, işgalçı, vatanı besvaladı kendine muş şuargılan, muş sözgü şengendin kinlan şu bunun karşı şu cihata çıktı. Uruş ilan kılaklı. Amerika kirdiken, tecavüz kıldıken, Afganistan'ı besvaldıken, diyetken hemen onun karşı uğraş cihata çıktı. Bunun açığını sürüştü kılmaklık. Çünkü bu vatanımızın namusumuz, şerefimiz, her dersimiz. Bu vatanı qoğdaş, imanını qoğdaş olun. Aynen. Bak yukarıdaki beş nase şu. Vatan olmağanlık için, vatanı qoğdamağanlık için, vatanımızı tahtır koyğanlık için bugün şu beş nasemizden hepimizden mahrum azım. İmkaniyet var bu nokta kirmizse oldu. Bazen. Ne kirmiz o zaman? Ne bir şey çıkıldı buraya gel. Onda olsa bizden çok sıkıntı ötkezgen tarihi hatalıklarımızı iki türlü kişinin doğruluğu bir tek gidebilir. Xitay'dan ibaret bu cinayetçi Şarkı Türkistan'ı besip kirgen çapımızda Qatiq, dog', süt içip qarşılaşqanlığımız bir cinayetimiz var. Bu cinayet bu. Düşmanni yutqına sapchilish, bunu do'st tutish, bunu qarindosh deb bilishni o'zi jinoyatdan boshqa narsa emas. Mush jinoyatimiz uchun Alloh taolo ko'rdingmi do'stligini? Bak Xitoy seni do'st debdi, ağırlanmaymiz debdi. Bugün senin yer yüzündeki barlıq şu iqtisadiy mal mülküňni içip ketgandan tashqari, endi buningdan keyin shu senin sharafing, nomusing, vijdoning, axloqing har narsa bo'lgan qonun qiz cho'kanlarni tajovuz qilyotdi deb sadi qiladi. Bu insoniyat uchun eng og'ir xo'rliq nima? Nima uchun bu xo'rliqni berdi? Bunu biz bugün ta'liq qilib, tadqiq qilib, buningdan keyin bu dushmanga qarta bir meydanımızı şekillendirip, bu düşman karta bir nefretni, bunun kartacı bir hareketini şekillendirip, ey Allah, bizden kıygınımız mavı, hazırlığımız mavı, karşılık hareketimiz mavı, endi bugün sana tayandık, sen yardım bergin, sen bizden kolumuz ve bizden hareketimiz arkalık, Xitaydan ibaret bu xor geçip ketken bu cinayetçini bizden hareketimiz arkalık cezalap verişke elbette sen kadir deb dua qilishimiz lazım. Qarindoshlar. İkinci, biz dindeyiz. Bayatın bir oğlanın dibideydi gütep gitti. Bu oğlanın hikayesi çizsek ne? Uzun bir kıssa var. Ha, oğlan deydi ki, bir muncha, bir qancha nimimda o'tab bo'ldi. Darchilda o'tab, mush eng oxirida hech kim o'tiramaydi. Daryoga taqqa bir tashlab, endi qanday qiladi degan chaqmoq edi. Bu yerda biz o'tgan ish nimani so'zlab qoldik. Hazrati kimdan Musa aleyhisselam ile Harun aleyhisselatü vesselam'ın sihirgarlar bilan bo'lgan ko'rishining çok neticesi to'xtab o'tdi. Bunu qanchalik Allohga qanchalik o'zim bilishdi. Bu bola deydi ki, agar meni o'tmoqchi bo'lsanglar deydi. Bay degan Allah'ın ismiyle çok muş balının Rabbinin ismiyle öttürmez dedi. Ok atsanlar öldürür. Hey! Bu ügünü guruh. Bugün Xitoy Şarkı Türkistan'da dinimden yansa yan dese bir adam bunun için ben ölüme dedi adam çıkmış qanday bo'lib bu kunni tatmay qanday qilamiz. Eş Musa Aleyhisselam'ın sihirgarlarga o'xshash La ilahe illallah dedik alemlerinin Rabbiga Musa ve Harun'un Rabbiga iymon keltirdik. Buningdan chekinishimiz yo'q. Qizil siziqning usti muja. Bunun da sen qulog'ing kelganni qil. Deb bu namozni o'qimidi, ro'zani tutmadi, hech qanday qilmay turib, uyab shu Allohga va Allohning payg'ambariga bo'lgan maydonni jakalab qildi. Yani o sol kesti mi kesmedi mi hech qanday hadis ya ayet bir şey yok. Ama bir şu bu Allah'ın dini yolu da bizning meydanı yolu küreşni ifade yaptılar. Bizde çıktı mı? Bizde bunun dengin çıkandı. Biz şunun hazır mı? Ben hazır. İnşallah. Biz gözümüzde bunun dengin Allah için her qanday narsamizni fida qila oladigan cengivar salih muttaqi muhsin musulmonlarning bo'lishimizni shart bilan bo'lishimiz. Xitoy Şarkı Türkistan'dan ibaret bu toprakni besmedi üçün 40 milyon insanı tamamen yok qilib o'tadi. Yok bo'lib ketishga razimiz ki bugün 4 ming odam chiqib Allohu Ekber deb o'zimizni qo'choqlab cho'mish tarafga chiqib o'zimiz hazırmı? Hazır. Boşluq hazır olishimiz lazım. Bunun başka yolu yok bunun. Eğer bugünkü Xitoyning Sharqiy Turkistonda el berayotgan bir jinoyat qilmishini bunun yakasini unutib qoldi kelsa, men rozi emas. Sizlar o'ylab boqinglar. Bu dard, bu ovoz nereden kelyapti bir deb boqinglar. Xitoy vatan tuproqni deb 5000 kilometr uzoqlikdan har qanday vatanni tunib, o tuproq vatanni tuproq deydi. Biz İslam ve imanımız damığa buna vatanni biz vatan bilan ishimiz, millat bilan ishimiz yo'q. Bu Xitoyning dal izdiga yerlashgan. Siz jumron, siz bunda musulmon bo'lsangiz, bunda mujohid bo'lsangiz, bunda qahramon bo'lsangiz, ush vatan diningizdan bo'ladi. Shuna bilan haqqa jonli azamatdan chiqib o'tib, Xitoy qanday bilan xonim qizlarimizni qanday qilib atganlik to'g'risida to'xtalmay yurakchilar. Akshdan hammasi shu zindonda. Bugun dunyo yer yuzi Şarkı Türkistan'ın sözde altıda. Şarkı Türkistan halkının sözde altıda. Xitay'ın eyipli altıda. Xitay bugün hiç qanday nasıl falan yaptı. Ciman yerde. Xitay'ın insan demez. İnsan diyen kuyma insan bulanmaydı o diyecek. Ben sana karşı çıktım. Bugünkü xalqaro vaziyat Xitay bir şeyge Xitay insanlık ailesinden bir terkip kısmının bulduğun bolsa numus kılıncı ve malumdur. Bir adam ki her qanday narsani muhim bo'lgan bir narsa şerefi muhim şeref. Xitoyda şeref degan narsa yo'q. Numus deydigan narsa yo'q. Ahlak deydigan narsa yo'q. Yani her qanday bir şey yaxshi ishdan eng rezil va iflos dushman Xitoy. Bunun keyin biz o'zimizni kime? Ularga o'xshash musulmon bo'lishimiz lazım. Şunu talab qilib. Ava Musa aleyhisselam bilan cho'ng nima qilgan? Ucha kechgan sirgarlar var. Haqni va hidoyatni topgan tepdan cho'ng biz o'ng chep kelishiga rozimizki, kesishingga har qanday jazo berishingga rozimiz. Ama biz bugün bu hakkın, bu adaleti, bu imandan yanmayız. Deydigan musulmonchilikni talab qilyapti bizning ishimiz. Mushundaqni buni deganman, Xitoycha yalang'oyoq qochib ketishmi Sharqiy Turkiston? Mashina bilan emas. Xitoy yolg'ondan uchun. Sen qahramon kelsan, Xitoy. Sen qahramon bo'lgan bo'lsang, rost insonlik jumlasidan bir tarkib qismi bo'lgan bo'lsa, qo'lda qurolni yeyishim yo'q, xalq boshına zulm qilamsan. Bu qahramonlik shu. Bu kuch bu. Mazlumga aciz zulm qilishni sharaf deb biladigan bu sharafsiz Xitoy bugun hech kim yo'q aciz xalqqa qilmagan etmiga eskiliklarga mavjud. Bugün hala ma o'tag'imiz tunudukmi, tunumuduk men bilmayman. Men xabar anglamas bo'lib ketdim. Şunun uchun biz dua qilamiz. Bu duomizni Allah icabet qilg'udak darajada shu o'zimizning qalbi ma'naviyati saf bo'lishi lozim. Yani Xitoy iborat bu jinoyatchi boshlab chiqib, do'stlik buning vatanda berganligimizni iborat bu jinoyatni tavba qilsak bo'ladi. Bu xatolikni pushmon qilsak bo'ladi. Xitoy bilan mangu birga yashag'ini bo'lmaydiganlikdan iborat bu haqiqatni to'lib yetsak bo'ladi. Biz bundan keyin, bu soatdan keyin, bu minutdan keyin Xitoy bilan har qanday havolasiz cho'ng Sharqiy Turkiston birga yashamaymiz. Başka yerden birga yaşayamayız. Ya Şarkı Türkistan halkı bütün çoğu ölüp tügeydi, ya olmasa devletini vatanını kurup Şarkı Türkistan'da Allah buyurgan peygamber göstergen şekilde Allah'a ibadet kılgan devletini kurup bunun başka yolu yok. Şunun için biz doğru bir niyetke, doğru bir niyetke, doğru bir ruhga, doğru bir iradege, doğru bir ideyaga kelib Allah'a esirgan holda duo qilaylik. Va axir davona alhamdulillahi robbil alamin. Endi duo qilsam, duoga qilacağım. Hammamiz o'tirib duo qilamiz. Bayda o'tganda tavhid, ham iymon, ham ixlos ilm bilan duo qilib, hammamizdan birlashishiga, hammamizdan Allah'ın kuvvet versin dua. آمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد في الأولين، وصل على محمد في الآخرين، وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها يا رب العالمين. آمين. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا. اللهم إنا نسألك إيمانا كإيمان الغلام. اللهم إنا نسألك إيمانا كإيمان الغلام. اللهم إنا نسألك كإيمان أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم إنا نسألك إيمانا كإيمان أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. آمين. الله عنهم أجمعين. آمين. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. اللهم يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم إننا معترفون بتقصيرنا. اللهم إننا معترفون بذنوبنا. اللهم إننا معترفون بأخطائنا. اللهم تجاوز عن سيئاتنا. اللهم تجاوز عن سيئاتنا. اللهم تجاوز عن سيئاتنا. واعف عنا يا كريم. واعف عنا يا رحيم. واعف عنا يا كريم. واعف عنا يا رحيم. اللهم أنزل علينا رحمتك. اللهم أنزل علينا رحمتك. اللهم أنزل علينا نصرك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. اللهم أنزل علينا نصرك الذي وعدته لعبادك المؤمنين. اللهم عاملنا بما أنت أهل له. اللهم عاملنا بما أنت أهل له. اللهم عاملنا بإحسانك وفضلك يا ربنا. اللهم عاملنا بإحسانك وفضلك يا ربنا. اللهم أغثنا يا غياث المستغيثين. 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في تركستان. اللهم انصر عبادك الموحدين في تركستان. kıydırma ya Allah. Amin. İptida yok, ehli intiha yok. Senin Amin. Ezel mekanın, hazır mekanın, bundaki mekanın. Amin. Ebedi, evvel, ahir, sıfır, Allah bize ya Allah. Amin. Ve Rabbimiz Allah hakkı mümin Müslümanlarının, hususen bu sorundaki mümin Müslüman kelimetlerimizde, bu dünyanın izzeti, ahiretin şerefine ata kıldı ya Allah. Amin. Hepimize kalbi vahid, cesedi vahid ata kıldı ya Allah. Amin. Şu nusret kalbet nusretini biz dokunumuzdan doğru nisrettin ya Allah. Amin. Kabul kıldın ya Allah, icabet kıldın ya Allah. Amin. Kutlu kaydırmakta ya Allah. Amin. Kutlu kaydırma ya Allah. Amin. Kutlu kılmışının duasını güzel icabet kıldılar, verdiler ya Allah. Amin. Verdiler hılaf yok ya Allah. Amin. Verdiler hılaf yok ya Allah. Amin. Şu saatin, şu dua icabet etmez saatlerden delilin kaderleri. Şu saatimizi uçrak yok ya Allah. Amin. Şu saatimizi uçrak yok ya Allah. Amin. Bu şu sonunda ta kâmette kalbimizi istetti ya Allah. Amin. Hepimizi kütür var ya Allah. Amin. Dünyanın gemini kütür var ya Allah. Amin. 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 İnşallah hazır olan bütün cemaatlerimizden, bütün bizim dinimiz için, vatanımız için, milletimiz için hizmet kılan varlık hadimlerimizi tekini tövbe, tekini kübüler, tekini hakikat, tekini adalet ata kıldın ya Allah. Amin. Yurdumuzun kat iradını nispetin ya Allah. Amin. Ey Rabbimiz Allah, biz tövbe kıldık ya Allah. Amin. Sen nurlu insanların duasını icabet kıldın. Hatta kafirlerin duasını icabet kılmaktan. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah. Ya müminler birimiz ya Allah. Amin. Gerek yok ya Allah, icabet kıl ya Allah. Amin. Korkun takıma ya Allah. Amin. Küldü çıkan yaşlı korkulu vaklar ya Allah. Amin. Çok gerekli duası icabet kıl ya Allah. Çok şehri duası icabet kıl. Çok adaletli icabet kıl. Rahmetle rahmetle bizi rahmetle nispet et ya Allah. Amin. Ey Rabbimiz Allah, bir şey hazır olan müminler, bütün evladımızın evladı, evladımızın evladını, onun dindan, milleti, vatanı hizmet kılamaylar, adımlar düşünler. Amin. Bunların şundan yaxşı evlatlarının özü dünya hakikaten ya Allah. Amin. Ağaçlarımızı hepimizin şerri hayata Amin. Allah'ımızdan bize, varlık kırmızı bize, izzet almayı saklayamaylar, şu kuvvetlerden ya Allah. Amin. Ey Rabbimiz Allah, senin ismi sıfatının hakkı, bütün esma-ullah sıfatının hakkı, peygamberlerle bildiren isimlerinin hakkı, üzerine keşke sadat isimlerinin hakkı, üzerine velilerinin bildiren isimlerinin hakkı, üzerine bizi haber veren isim sıfatının hakkı. Amin. Ey Allah güzel isimlerinin hakkı, kalamullah hakkı, Amin. Bayan kılınan vazesi hakkın hakkı, Amin. Bayan kılınan ayetlerimizin ruhunun hakkı. Amin. إياك نعبد وإياك نستعين التوحيد الحق. آمين. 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 Amin. Ey Rabbimiz Allah sen hakiki padişahların padişahı sen. Amin. Sen bir Allah. Amin. Ey Rabbimiz Allah bu şu mümin Müslümanlarga barlıq üzüm küçüğüler, iktidarı ölen, pulusu ölen, meli ölen, yardım edilen kişilerine ata kılmayı ya Allah. Amin. Şularını bizi tevfik verdin ya Allah. Amin. Ey Allah halimizi bir vacete kılıp mangılı nispet Amin. Ey Rabbimiz Allah bu şu saatte halimizin dualarını icabet kılın. Amin. Fehredin, kibredin, riyadın, şirkin, nifakın sakladın ya Allah. Amin. Bu konuda nifak bilen kitabın benden olsa hidayet ata kılın. Amin. Nifakın yolunu tövbe ata kılın ya Allah. Amin. Bunu hizmet kılıştın Kur'an'ı toptan saklatma. Amin. Ey Rabbimiz Allah üzerine taşıyorduk, üzerine kanat kurtulduk, üzerine dayandık. Sen bir başımızda Mevla yok, sen bir başımızda veli yok. Veliyimiz Mevla'yız, üzerine sen ey Rabbimiz. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب. Əmisi cemaatlerimiz asta asta yanına hem de hazır mescid-i namaşa okup kayıt olsa okusak bunu da çıkartırsak bunu da namaşa okusak. Ama öyle yanıtkanlarımız var yolda, yolun yaklaşan, qaytib yolun etrafında, Turvamay Mescidi etrafında qaytishlarını talab etmiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kürşat'la cemaatla var, davalar bilen Kürşat, qaytishlarını talab etmiz, Kürşat'la cemaat müşterimiz olsa. Bizga nisbatan